أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نترين كان دانو ودها كوني ودها خانته ko ni ndo khante ndang da lati tiga ga kemene mame kemene Allah be do tigan de ngan qawa wa kati zuya Allah be tigan de ngan qawa hadmari men laqinga angirinte antaqunte la in shaqartum la azidannakum Alhamdulillahil ladhi ja'alna minan ni'ami ma la ma la nahsi wa in ta'uddu ni'mata la ila tahsuha innal la ghafurur rahim la ganan yanpo ma dur saranu Alla ne mangibe man allah ne man gibe nyan wo kam man tenin Allah ne man jate wo Allah ma ne, ne man yugo manne man ne telefo ki be lenki. ni masala wagi ya gare yugo ki siyo nyani. Owor ni tami be ko. Ofay karagande nya jabi ni lenki. Nakato nja bi karagande mpa yi wakati mokonda. Kwa yi de buru yene fonne fonne. Mwogandi asunyama insha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. ka esi oniman ni aladin jaharibeti telefon ka yi umu ma zuye ke ya ni a mi fota na ma inga imba ne ado masalangi ado vocalni onida ima alagibakala jaharibu ke nga, na ha nga duwada ya rambi serefonin alagiribogula jaharibogula noko na jaharibogula n'o da nga. astaforulahi wa wa ile iyi wani ata na istik faru gubu ndi astaforulahi a yi baka hada men kama. nderi nka ndanu no, ke telepho bego maka ay hajun njuru no agwagwa hajju mbo na ndini ke telephoni bego maka no, aga aljanna na ndini no, Allah na ndini jahanna alhagan

yugoni bara kurani yugoni kamanga kurani kama nga kenge Allah ifinano Allah digan kani yani yugoni midunga Allah imera ibara Muhammad ya sallallahu alaihi wasallam ati ulaha wa ati Rasula angi ma Allah all farim boto anda Allah boto ba yugoni bara kenge mi Allah ganu surundi Ya mukalliba lkulubi sondomena la illa lana mokobe galingi daga no ku illa. Na sodomu diina ke diinati kan mana sobedu dande isilaam leemeen chuufi turai kan daa'imu muslumii leemeen chuufi duudhaa gombaahu naqati. Allaahu subhaana wa ta'aala ati yaa'ii haalli diina amanuu ta'an qullaa haqaa tuqaatii walatamu sunni ila wa'antu musliimoon kee ayya tu'an aqooree waati waajjirre kee mee baanaa wasa waajjirre baraanaa qaba kee akkoo noo.

Allah, Tankebe nke toko tokonukwu kebi adịrị ọdụ iman ni adasuyo kenyan fagama gajọk Allah na-eghafurunya Allah ne ne ayyụnyan ya tubin ay, Tubi ayi barake ya seren tagawa sanga na talaghi Allah fetisere sanga lima tụkala zimu kebe kamputa onye rita ga na taga.

sado kalli gari ne kalli fo gore ala de hadama meriti meritiri wahati ya yi halittu wagati ya yi amiri na ntanni ke nke nke matu annabinyi mmummatu an kenyanu fayira ba kibarike fayyiri ha magandu ne magandu marasa duru Anna an na maga du musiba nko anna nyi le Allah subhanahu wa ta'ala ke telefoni fo bonondi de ko nan ke nan lai ad fo surondi o lai telefoni di soronde de malenki di di nan intu ida Allah tu idi fo tu idi fo tu wallahi abarka shukran lillahi wala latiga wala mama telefon di misirun taga telefon di kara telefoni kun taga telefon di deberi adi hiju nin deberi adi jangran ton jara adi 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 korinto nyi gandi adi fofo su adi sumpun choli adi khatin choli adi jamanen chigini ahoko kazali ka adi jamanen kara adi debun kara adi yoku mbonondi adi sumpun a adi khatin nkutu adi menjangu na khalato ni baka mea adi hadamare me mbonondi na hadamare me nyila nambogu saura tarai nambogu hadamare saura ngalenki na yoko ni hila ninyadaba nga yiduru duru duru imani gedi saran mogobegiduru ya wutu iga wala kati soroga kun kanti fofo su mbore katinga la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah sagwe su fata allai mi sagwe sagesu wor duna nancago allai nan koto ke lenyagaren nanbore lenyagaren anmaga wani ma nambore sare ngamma wani ma men nambore ma men ngamma wani bae nambore baye ngamma wani gidanya nambore gidanya ngamma anke, anke ni anke ni mane anke ni islaminya anke kalimatut tauhidi bege anke la ilaha illallah anke ni muhammadu motonya nanga yau kiyama an kyan kefi kan jamai muhammadu ga ni jama'a bai da an nan da an kyan wurin nukin jama'a na kwanwa ba an kyan rikini shafa'a na an gami tubi katalai ta obatan nasuwa sadu kallon gari a yi gundon ya karsu tobi allah gini bela jaribiti

hajube Allah ga mulha Adamare men win yime winti lenki wim pai yime ne wagati wogatin pai depengel mogobe wagati nanjew anke ngati kebe anga nyana telefon kamma ammi wati ki ne Allah subhanahu wa ta'ala anga na karaka lenga nyike ngante lemane ko Allah da subhanahu wa ta'ala you di wagati wogatin cu ke telephone hai.

Kadinde malla gindi nan nla gini na hore, ne ma telefon na fampaike. ike wandi yi khibaru yugoni ya kara har k'e gi sore wani kani ala nga afo ta na warakati soronga. nga kwuru nke na nla yi kwuru nke na nla yi sado kalli ngari ne angere fofo fufu su rezistori ke telefona runa yo mai alkayama allahntirindini an gari vocal suwara ke telefona runa allahntirindini an gari su wara ke telefona runa allahntirindini an gari su suro ke telefona runa Allah an gari sumpa kuto ke telefona Allah allahntirindini an gari kutu. ke telefono nga Allah antini ni yo mal qiyam ante wal yuzuna al wal mu'minati bi maktasabu wa isman mubina Allah subhanahu wa ta'ala ti ga mu'minin do mu'min ya harun -toruno. na likeri kama na gareri kama ni na foko ige kende hannatu kene buhtanu nya ado la haula wala quwwata illa billah la haula wala illa Lenki la lenkilenkili yogoni telefonini maka gari-gari mbaani soro ngeti anna fulani kurosin da yogoni ga gole nikenye anna fulani tegide ni yogoni gole nikenye allafari salola wa salam ati sulami sugiri sulamin lahuranya lauranya muru nanta anna lebu egbu na koi. أن إسلاميا لي لا تعزوا المسلمين لا تؤزوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم فإنه من تتبع عورة أخي المسلم تتبع الله عورته ومن تتبع عورته يفضيه ولو في جوف رجله رواه الترمذي ولا تجسسوا خبار يا غمورو. Ama wandi fiin nohonga, mingan tu flane di manneko, mingan tu flanega kebe, mingan tu flanega kebe murmo, mingan tu flanega kebe fer ko tuuru, mingan tu mingan tu mingan tu mingan tu. melika nungu safana damba tenga la ilaha illa la muhammad rasulullah ya soro be nigi jare biti wan liki murenga ya soro be nigi jare biti wan khibare murundenga ya soro be nigi jare biti wan vocal training kandenga ya soro zio soro be nigi jare biti wan vocal ninga ni transfere ya soro be nigi fitinati vocal ninga khanan tubi kata la taubatan nasu wa saru kal ligari na yugo nda ya khare be sudan tubi de enterin kandano keni kisai debe yugoi debe ke fatambi debe nyani anya lejine debe nogo nyai eti yagare wane kine ngeri yagare Sagandi utu saga ndi yagare utu wagi nyambono agiri yagare ke utu lelo konyani maka yagare ke akeni debi tana do mekama ke yagare

a gana na santiya ya gane-ganesi ke a fali koi teyere aifofosunti nya na kenyan mafoto ututulika a nawarakati sa-aghi ina soyi a dikya rondini yi ya mahi ramun orisun feni ne iti sa-aghi nnati layin ya gane-anwana dan dampa baga masala ga dagata-ahu an na duka-abuka gana na trans-tunnu kenyan na dam

harage mele nya gare ke wala gana <laughs> fa beng ga nemba gana munti flane ri landana <laughs> yike ha sida go ntano go fofo suntano go be seng go na go ntano go e enteri kandano adi ya gare mbotuna botuna boto allah faris sallallahu alaihi wasallam atanga na tanna mislam ya allah ramuru na le bumba gandi allah subhanahu wa taala na nya go ndi nan kompenne go nya adi gubudo ya gare yo togo masalanga yo gubudo tanani nan kene gubudo tanani ya

a fulani vokali flani fulani ke vokal misro ko e fulani ni digambe diga ambe dinka amisoro ka di a gugurukai ya sebera ana soro ke seberi fike kina tugun kundi seberi ami fofosuko ati iyakwunai na diga amikewara inafiike kina alaghi kwundifi kanninga idita nchokunda ya ma ka ha na fayi as an ge ya lebu no Allah na nya gundi ne a ge man nya gunda na Allah man nya ga mallam man nya gundi ma ge danki simere nya gundi kana haqlin to ga yime ke be ga hamaga silau <laughs> zu hadaini ka fala pillo nyani a jogi ndi ne ade ka fala gam pillo nyani ke telefonya wasila ilenki ke telefoni fofosu ya nya duna no ngalenki ke télefodi duna girinde adi kaninkara adi debu nkara télhokeya sababuilenki yognio yogonifak gaaa inte mana bgedo warainnt ke begedi kiamey ndi flane wortanngana sefdaa anti sefninda a aiinidaa adi ai nde gara ayi fofo sunyanindanya ndi wortani fofo sukutindo fulane nakana amanani kanninya serebureyigoan kite agirando fulane nakan bonondi waman yamalu suan au yazlumu nafsahu suma yastafirullah yajidillah gafuran rahima katubi katallai soro benigi jarbiti teloiya katubi katallaisorobenigijarbiti wadkaliaa

anna kata na a to ka na yanpe maka muri a kama maka yomaleke ma na bugu tanu an daga barza kuna furuge be anda gandi ne kɔnɔ hada wajun ne nɔgɔn kan surun mun ɲafa yi si tin tɛ ɲaninka wa tubile onasi faru geben de tubi ka ta lai o nawane hakuku o de sɔrɔ tonyo na maka muri maka. soron kari vokali nyana gari hɔrɔ hɔrɔ mutu na soron kpɔnɔntɛ kota yi ko waa kai ko yi ko di n kiri kawa finyani a yi maa ne kɛ kono a ti walahi idi ya kai ko lébu naa lébu naa lébu naa lébu na, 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 na fɛn kini teyine nga iri te iri ya teyine nyanke fina a wara do rezo sosonin ka ma. ata yogongi bogo ataladi tugati manne ido kebegikefi nalebu ke yime di ke ani zuzue ma ga lenki adi de mu yime a barandinya a ime beriya demuberini fitina nogoyai awante ake ni duna nyaamankata nyai fnalaharagalmeri e allah aake gune nogona fo gebe nyasa goronkenan lainterin kan dano hanan ntubi ka talla ye haka na kɛ vokal teringa ka ntubi ka talla ye a kana ɲangare fɔn bɔnɔdi sɛlɛdo na soron ti a na yanpe maka mura ka ma ni maka astafurlah wa atubu tu bila garo soron naro na sorombo bɔnɔdi tuwana gore yi wono ati ti kisayi wono kisake muɣulima jidan a ti kisake tɔrabe ka don kisake a ti yiwa yimagere kisa lakaminina ke me yakan jin

atingeri kebe mugu fitina yanadi wagi nagana ka fitina keni vokalin fitinaniya kananti nanti, nanti tokeni bagandi nnarnn karak karamg imkntu afrndi flgrninimis igani butelga ngninado Aninyin, dakunkara ad dulnkara

Wa yaksibu kusi isman fa inna ma ala nafsihi wa kana Allah aliman hakima. an yango su deberi, fa inna ma ala nafsihi Yango ke aninyanyi nyanyi amma an Allah ala ya ala kina nla'ai Allah kina